Students, today I will be talking about population growth models. Before going to growth model, first of all, you have to know what is population growth. When you study population growth, you are clear the size of a population is not a static parameter. Population or আকাৰ বা size কেতিয়াও এটা static parameter নহয়, তাৰ মানে সদায় ই একে নাথাকে. It keeps changing with time. ই সময়ৰ লগত সলনি হৈ থাকে. কেতিয়াবা populationৰ size বাঢ়ে আৰু কেতিয়াবা কমে. Depending upon number of factors, abiotic factors or biotic factors. বিভিন্ন ধৰণৰ abiotic factors, non-living components of the environment such as temperature, soil, light, বা biotic factors such as different living organism, এই সকলোবোৰৰ প্ৰভাৱত populationৰ growth বা populationৰ size change হৈ থাকে. And when population's growth changes with time, then it is termed as population growth form. Hetu population growth forms বুলি কয়. And population growth forms or বিষয়ে আমি যেতিয়া পঢ়িম, there are two types of population growth. One is exponential growth and another is logistic growth. Exponential growth is that growth in which maximum possible growth occurs under unlimited resources. And logistic growth is that growth in which there is environmental resistance and growth occurs under limited resources. So let us talk about population growth models. So population growth model আমি যদি পঢ়ো তে কিনো হয় যে population growth model মানে হৈছে population growth curve. Population growth curve is nothing. It is the graphical representation of the growth of a population by plotting the number of individuals of a species against time. Population growth curve আমি কেতিয়া plot কৰিব পাৰিম যেতিয়া আমি x axis ত time লম আৰু y axis ত আমি number of individuals, that means আমি population density ল'ব লাগিব. আৰু এইদৰে যেতিয়া আমি graphical representation কৰিম by taking population size on one y-axis and time with x-axis. That means when the number of organisms in a population is plotted against a time, it produces the population growth curve. And this population growth curve হ'ব পাৰে J-shaped, হ'ব পাৰে S-shaped. That means there are two types of growth curve, J-shaped and S-shaped, depending on the environmental resistance. Environmental যিবোৰ resistance বা বাধা থাকে, বা sum total of factors like predators, parasites, diseases, food scarcity, competition, adverse weather, যিয়ে populationটোক prevent কৰে from reproducing at its maximum rate. Population এটাই সদায় maximum rateত নিজৰ সংখ্যা বঢ়াব বিচাৰে, কিন্তু হেইটোত বাধা দিয়া হয় environmental কিছুমান factorsে, আৰু those factors which prevent the population from reproducing at maximum rate is called environmental resistance. আৰু environmental resistanceৰ ওপৰত depend কৰি এই growth model বা growth curve is of two types. If you study the growth model to explain population growth, it is of two types: exponential growth model and logistic growth model. আমি
দুই ধৰণৰ গ্ৰোথ মডেল পাম কি কৰিবলৈ পপুলেশ্যন গ্ৰোথ টাইমৰ লগত কেনেকৈ হয় সেইটো এক্সপ্লেইন কৰিবৰ কাৰণে First is exponential growth. So now let us discuss the first growth model, exponential growth. Exponential growth hobolo karne prothom resources are essential, that is food and space, aru he resource hokolu population or karne essential jetia he population etai unimpeded mane unstopped grow koribo paribo. If the resources are unlimited, each species show its full innate potential to grow in number. Resource kenekwa thakibo hetur upor nirbhor koribo population to a time or logot keneke growth kore. Jodi resource unlimited thake, plenty of food and plenty of space থাকে তেতিয়া হলে পপুলেশনে গ্রো করে আৰু প্ৰত্যেকই নিজৰ নাম্বাৰ ইনক্ৰিজ কৰে আৰু গ্রো কৰোতে ফুল ইনেট পটেনশিয়াল ইনেট মিন্স ইনবৰ্ন জন্মগতভাৱে যেটো এবিলিটি থাকে টু গ্রো কৰাৰ at maximum rate হেতুত গ্রো কৰে if the resources are unlimited then the population grows in an exponential or geometric fashion তাৰ মানে এক্সপোনেনশিয়াল গ্ৰোথ হ'বলৈ হলে এনভায়ৰনমেন্টাল ৰেজিস্ট্যান্স বিলাকে কোনো ধৰণৰ ইনফ্লুয়েন্স এক্সাৰ্ট নকৰে পপুলেশনৰ ওপৰত তাত প্লেন্টি অফ ফুড থাকে নাম্বাৰ অফ ডেথ ডিউ টু প্ৰিডেশন ডিউ টু ইনফেকশন ইজ ভেৰি লেছ আৰু তেতিয়াই পপুলেশনে এক্সপোনেনশিয়ালি গ্ৰো কৰে আৰু সেই গ্ৰোথ সদায় কি হয় ম্যাক্সিমাম ৰেটত হয় So look at the figure. At the beginning, it is only one, that is the paramecium grows, and day 1, it multiplies into 2, day 2, 4, day 3, 8, and in this way, when time increases, the population of paramecium also increases at an exponential rate. Karon, yat ami dhori loisu, Paramecium কি কারণে গ্রো করেছে ইয়াত প্যারামেচিয়ামৰ বাবে যিখিনি নিউট্ৰিয়েন্টস আছে বা নিউট্ৰিয়েন্ট দৰকাৰ সেইখিনি আনলিমিটেড আছে কোনো ধৰণৰ নিউট্ৰিয়েন্টছৰ নাটনি হোৱা নাই Next come to the growth curve for exponential growth This is the y axis on y axis this is the population density that is size of the population upon volume and this is the time. So this is the red colored curve represents the exponential growth curve. It is J-shaped. So how it become J-shaped? Let us discuss. So first, what is N? It is the population size. What is B? It is the birth rate, জন্মৰ হাৰ. How many new individuals are added to the population? Per capita birth. It is represented by B. Death rate. How many numbers of population or members of population are lost? That is per capita death is represented by D. আৰু যেতিয়া আমি B minus D কৰিম, then you get the actual increase or decrease. Then the increase or decrease in n due to a unit time period will be dn by dt. dn upon dt ইয়ে কি denote করিব? ইয়ে denote করিব rate of change of population. That is at a particular time period t time period সেই particular population tour কিমান বাহিছে বা কিমান কমিছে that is the rate of change of population size is represented by dn by dt. How it is calculated? dn by dt is equal to b minus d into n.
কিমান পপুলেশ্যনটো ইনক্ৰিজ হ'ল বা কিমান ডিক্ৰিজ হ'ল সেইটো আমি কেনেকৈ পাম যেতিয়া আমি বাৰ্থ ৰেটৰ পৰা ডেথ ৰেট মাইনাছ কৰিম তেতিয়া আমি একচুৱেল ইনক্ৰিজ বা ডিক্ৰিজটো গম পাম আৰু সেইটো যেতিয়া মাল্টিপ্লাই কৰিম উইথ দ্য নাম্বাৰ অফ ইণ্ডিভিজুৱেলছ of the existing population, then you get the actual rate of increase and decrease. As b minus d is equal to r, r hoise b minus d aru r e denote kore intrinsic rate of natural increase. Nature asolote population to intrinsic mane ekdom innate internally কিমান বাহিছে হেতু আমি গম পাম b পৰা d মাইনাস কৰিলে আৰু b পৰা d যেতিয়া মাইনাস কৰি আমি যেটো ভ্যালু পাম তাৰ লগত পপুলেশনৰ সাইজটো মাল্টিপ্লাই কৰিলে আমি গম পাম the dn by dt as b minus d is equal to r so dn by dt this equation becomes instead of b minus d it is r and it is n. So dn by dt finally becomes rn, where r is the intrinsic rate of natural increase which is calculated from b minus d and n is the population size and dn by dt is equal to rate of increase or decrease of population size. So what is R? Already I mentioned it is the intrinsic rate of natural increase. Etu dara ami ki gom pao? It is an important parameter. Jar dara ami assess koribo paro, ami uliabo paro. We can find out the impacts of any biotic or abiotic factor on population growth. Population growth hor uporot hodai environmental resistance e influence kore. Hey resistance which is produced by the environment, it may be from biotic factors or from abiotic factors. যিয়ে population এটাক maximum rate of reproduce কৰিব নিদিয়ে এতিয়া সেই ইম্প্যাক্টটো বা ইনফ্লুয়েন্সটো কিমান আমি জানিম যেতিয়া আমি বাৰ্থ ৰেট মেজাৰ কৰিম আৰু ডেথ ৰেট মেজাৰ কৰি বাৰ্থ ৰেটৰ পৰা ডেথ ৰেট মাইনাস কৰিম যি আমাক r ভ্যালু দিব আৰু r ভ্যালু indicate koribo সেই populationটোৰ ওপৰত environmental resistance বা factors or effect বা impact to কি so if you study or remember the following example that is the organism and this is the r value from this table it is clear that r value is not static it changes with the type of organism. Organism wise R value different hoy. For example, it is 0.015 for Norway rat, but for floor beetle it is 0.12 and for human population according to the census 1981 it is 0.0205 এই টেবুলখনে এইটোৱে আমাক ইন্ডিকেট কৰিলে যে r value which is calculated from b minus d which is an important parameter to assess the effects or impacts of environmental resistance on population growth vary from organism to organism that is from species to species and if you see the exponential growth curve that is represented by the equation dn by dt is equal to rn it is j-shaped. Why it is j-shaped? That when the time period is very less homoy jetia kom thake tetia growth is slow but when time increases with time the growth occurs exponentially khub fast rate of growth hoise আৰু এই দৰে ফাৰ্স্ট ৰেটত গ্ৰোথ পসিবল হয় যদি ৰিসোৰ্স আনলিমিটেড থাকে এইটো আমি বেস্ট এক্সাম্পল হিচাপে লব পাৰো আমাৰ ল্যাবৰেটৰী বিলাকত ল্যাবৰেটৰীত যেটো কালচাৰ কৰা হয় ফৰ এক্সাম্পল ব্যাকটেৰিয়েল কালচাৰ পেট্ৰি ডিশ বা গ্লাছৰ ডিশত আমি যিবোৰ ব্যাকটেৰিয়া গ্ৰো কৰো
তেতিয়া আমি নিউট্ৰিয়েন্ট মিডিয়াম ব্যাকটেৰিয়াবিলাকক এক্সটাৰ্নালি প্ৰভাইড কৰোঁ গতিকে ব্যাকটেৰিয়াবিলাকে কোনো খাদ্যৰ নাটনি নাপায় সেইকাৰণে নিউট্ৰিয়েন্টছ আৰ এভেইলেবল গতিকে ব্যাকটেৰিয়াবিলাকৰ যিটো গ্ৰোথ that is exponential growth and if you plot this growth on graph paper by taking population density on y-axis and time on x-axis then you get this type of curve which is J-shaped. Clear? So J-shaped curve growth is represented by the equation dn by dt is equal to Rn. কিন্তু আমি এই J-shaped growth curve to বা exponential growth to আমি কেতিয়াও indefinitely sustain কৰিব নোৱাৰো it cannot be sustained indefinitely আমি অনিৰ্দিষ্ট কাললৈ এনেকুৱা growth আশা কৰিব নোৱাৰো কাৰণ আমাৰ environment সদায় change হৈ থাকে আৰু nutrients natureত কেতিয়াও unlimited নহয় বুজি পাইছা তোমালোকে যে আমি যদিও কৈছো exponentially grow কৰিছে কোনো ধৰণৰ environmental resistance নাই nutrients are unlimited hey under this condition হে J-shaped growth হ'ব কিন্তু প্ৰকৃততে হেতু নেচাৰত দেখা না যায় কাৰণ নেচাৰত nutrients are limited আৰু indefinitely আমাৰ environment কেতিয়াও একে থাকিব নোৱাৰে গতিকে this growth is applicable only under certain condition main condition is resource is unlimited clear next come to the integral form of the exponential growth equation আমি কৈছো যে এটা growth curve আমি সদায় represent কৰো by an equation যিকোনো curve obtain কৰিলে আমি তাত এটা equation derive কৰো and the equation which is derived from this growth curve showing exponential growth showing J-shaped growth curve is dn by dt is equal to Rn কিন্তু এই equationটোক আমি যেতিয়া calculus use কৰি integral formত represent কৰো then the dn by dt is equal to Rn is represented as nt is equal to n naught into e to the power rt nt কি বুজাবো population size after time t t সময়ৰ পাছত population size কিমান হল n naught n0 কি বুজাবো population size প্ৰথমতে বা beginningত কিমান আছিল at the beginning what is the population size it is n naught after passing time t what is the population size nt what is e is the base of natural logarithm আমি যেটা logarithm use কৰিছো তাৰ base আমি log value এটা লম and this value is taken as 2.71828 and what is r it is the intrinsic rate of natural increase যিটো আমি derive কৰিম from b minus d that is birth rate minus death rate and t is the time so this is the integral form of equation of the growth curve J-shaped of the population showing exponential growth it exponential growth clear hole exponential growth হেইবোৰ পপুলেশনে দেখুৱাব পাৰিব first of all the resource availability is unlimited হ'ব লাগিব সেই habitatত য'ত resource availability unlimited প্ৰচুৰ পৰিমাণে resource থাকে resourceৰ নাটনি নহয় তাতহে পপুলেশনটোৱে grow কৰিব exponential phaseত বা exponential fashionত আৰু তাৰ clearly দুটা phase থাকিব first phase is very slow and second phase is very fast why first phase is slow the number of organisms are few because environment is new নতুন পৰিবেশত time কম আছে কম সময়ত পপুলেশনটোৱে নিউ হ্যাবিটেটত গ্ৰো স্লোলি কৰিব কিন্তু যেতিয়া টাইম আগবাঢ়িব তেতিয়া
যেহেতু নিউট্ৰিয়েন্টস অ্যাভেলেবল আছে আৰু সেই নিউট্ৰিয়েন্টস ইউজ কৰি পপুলেশন গ্ৰোজ ফাষ্ট ভেৰি ফাষ্ট কাৰণ ইয়াত ৰেপিড মাল্টিপ্লিকেশন হ'ব why rapid multiplication occurs due to the resource availability whole and then this exponential growth occurs and when this population shows this type of exponential growth then the equation for this growth curve is dn by dt is equal to rn and if this equation is represented by using calculus that is the integral form then it will be nt is equal to n naught e to the power rt whole aru ami yat population density code heri korisu plot korisu on y axis aru time code plot korisu on x axis then as the resources are unlimited population e kenekwa growth dekhuaise j shaped equation ki dise dn by dt is equal to rn আৰু integral format he equation to ki hobo nt is equal to n naught e to the power rt this is all about the exponential growth model next come to the second growth model logistic growth model our logistic growth g population e dekhuabo সেই পপুলেশনৰ গ্ৰোথ কার্ভ আহিব এস shaped or sigmoid কার্ভ এডালক ব্লু কালার ডালক আমি sigmoid বুলি কৈছো রেড কালার ডালক আমি জে শেপ বুলি কৈছো এবাৰ আমি স্টাডি কৰিম ব্লু কালার্ড which is sigmoid curve or S shaped curve আৰু এই কার্ভ ডাল কোনটো গ্ৰোথে দেখুৱাব লজিষ্টিক গ্ৰোথ এতিয়া আমি চাও that there is no population in nature having unlimited resources for exponential growth. Really, ba prokitote nature kuno population enekwa nai june exponential growth koriboloi unlimited resource pabo karon nature resources are limited. Aru jihetu resources limited thake he karone he resource pabor karone which are limited individual or মাজত competition hobo আর competitionত সেইবিলাকে resource পাবো যিবিলাক fittest এটুত আমি মনত পেলাব লাগিব Darwin's theory Darwine কৈছিল যে fittest will survive others are wiped out from the environment পৰিবেশৰ পৰা আনবোৰ নোহোৱা হৈ যাব যিবিলাকে পৰিবেশৰ লগত তিষ্টি থাকিব নোৱাৰে সেই সকল হেতিষ্টি থাকিব those which are fittest the fittest ones are those june competitionত জয়লাভ কৰিব কাৰ কাৰণে competition কৰিছিলে limited resourceৰ কাৰণে and those which are fittest individual they will get the resource and therefore they will survive and they will reproduce যিবিলাকে ৰিসোৰ্স লাভ কৰিব তেওঁলোকে পৃথিৱীত জীয়াই থাকিব আৰু জীয়াই থাকি নিজৰ নাম্বাৰ ইনক্ৰিজ কৰিব আৰু যিবিলাকে হে কম্পিটিশনত নিউট্ৰিয়েন্টস পাবলৈ সক্ষম নহল they are unable to get the nutrients because all are not able to get the nutrients are limited হেকাৰণে কিছুমানে পাব কিছুমানে নাপায় যোনে nutrients পাব they will survive and reproduce আৰু যোনে nutrients নাপায় they will die they cannot reproduce so in nature a given habitat has enough resources to support a maximum possible number nature at a particular habitat organism bor support korar nature eta ki thake capacity aru he capacity tur uporot nature he individual burok ba he population tok support koribo noare that means every environment has resources to support a particular maximum number of individuals and that capacity of nature is called carrying capacity ba bohon khamata jetia par hoi jay
তেতিয়া there is no increase in the size of population. তাৰ মানে nutrients থাকিব, population nutrients use কৰিব, population survive কৰিব, population নিজৰ multiplication কৰিব, কিন্তু সেই লিমিটলৈকে কৰিব যেতিয়ালৈকে নেচাৰে nutrients provide কৰি populationটোক support কৰে। কিন্তু এটা সময় আহিব nutrients যেহেতু limited, population বাঢ়ি যাব আৰু nutrients কমি যাব। তাৰ মানে nutrients act as a limiting factor। তাৰ মানে তেতিয়া আৰু প্ৰকৃতিয়ে বা নেচাৰে সেই populationৰ further increase আৰু bear কৰিব নোৱাৰে। গতিকে population tend to stabilize around the carrying capacity কাৰণ environmente support নকৰে বা sustain নকৰে। So this carrying capacity is represented by the English alphabet K. K আখৰৰ দ্বাৰা আমি carrying capacity টো represent কৰিছো যিটোৱে বুজাব যে এটা লিমিটলৈকেহে নেচাৰে support কৰিব পাৰে এটা population growth হক। সেই capacity পাৰ হৈ গলে beyond the carrying capacity nature is unable to support a particular population আৰু তেতিয়া population টোৱে নিজে নিজে stabilize হ'বলৈ আৰম্ভ কৰিব। So a population with limited resources shows initially a lag phase, phases of acceleration and deceleration, and finally an asymptote. This type of population growth is also called Verhulst-Pearl logistic growth. এতিয়া আমি চাওঁ যে logistic growth সেই populationটোৱে কৰিব যি population এনেকুৱা এটা habitatত থাকে য'ত resources limited। আৰু সেই কাৰণে কোনো populatione exponentially actually grow কৰিব নোৱাৰে কাৰণ resource availability to become limiting at certain point of time। এই মুহূৰ্তত resource আছে কিন্তু এটা সময় আহিব যেতিয়া resource utilize কৰাৰ কাৰণে শেষ হৈ যাব। সেই particular pointত কিন্তু population exponentially grow কৰিব নোৱাৰে কাৰণ ইয়াত কোন factor আহি operate কৰিব K. What is K? Carrying capacity। আৰু সেই কাৰণে তাৰ লিমিটৰ বাহিৰত there is no increase in the size of population। ইয়াতো আমি population growth curve উলিয়াবলৈ বুজি পাইছা তোমালোকে যিটো populationৰ আমি এবাৰ growth curve উলিয়াম যিয়ে logistic growth show কৰিব। কোনে logistic growth show কৰিব যিটো population এনেকুৱা এটা habitatত থাকিব য'ত resources are limited। তেতিয়া আমি again আমি plot কৰিছো n, that is the population density on y axis and time on x axis। তেতিয়া আমি curve ডাল দেখিছো S shaped আহিছে। এই S shaped curve ডালৰ তিনটা phase আছে, distinct three phases are there. First, the growth is slow. That means in this phase when the time is very short, time বহুত কম হৈ আছে, population to grow কৰি আছে with short time, তেতিয়া দেখা গৈছে that there is little growth or no increase in the number of individual। population tour individual or কোনো ধৰণৰ increase হোৱা নাই আৰু increase হলেও অতি slow rate হৈছে। এই phase টোক ক'ব lag phase। This phase is called lag phase। তাৰ পিছত দেখিছা যে time বাঢ়ি গৈছে আৰু populatione nutrients utilize কৰি exponential growth কৰিছে। তাৰ মানে here the growth is very fast কাৰণ তেতিয়া populationৰ individual বিলাকে full potential rateত nutrients use কৰি grow কৰিছে, নিজৰ সংখ্যা বঢ়াইছে। কিন্তু এইদৰে বঢ়াই থাকিলে resource limited হৈ যাব
আৰু যেতিয়া ৰিসোৰ্স লিমিটেড হৈ যাব তেতিয়া নেচাৰে আৰু সেই পাৰ্টিকুলাৰ পপুলেশনটোক সাপোৰ্ট কৰিব নোৱাৰিব তাৰ মানে the population growth reaches the carrying capacity this is the carrying capacity আৰু কেতিয়াই carrying capacity টাচ কৰিব তেতিয়া পপুলেশনৰ সাইজ কি হৈ যাব stable stationary this phase is stationary in which population do not grow further আৰু population grow নকৰে কিয় ইয়াত grow নকৰে কাৰণ population size কি reach কৰিছে carrying capacity কেতিয়া আহিব ফ্যাক্টৰ হৈ পেলাই যেতিয়া nutrients become limited আৰু সেই কাৰণে ইয়াত growth একদম কি হৈ গল stable so this equation when you derive the equation for this growth curve showing the logistic growth the equation is dn upon dt is equal to rn in bracket k minus n divided by k jot n e bujabo population size t e bujabo time r is the intrinsic rate of natural increase which is calculated by b minus d n is the population density or size and k is the carrying capacity sorry that means S-shaped curve is represented by this equation that is dn by dt is equal to rn k minus n divided by k clear so those population which shows the logistic growth model if we plot it on a graph paper it will give the S-shaped or sigmoid growth curve which has three distinct phases first phase is lag phase which is very slow then second phase is lag phase which is second phase is log phase which is very fast and third phase is stationary phase or steady phase where the growth is steady so this growth curve which is logistic showing the logistic growth is described or represented by the equation dn by dt rn k minus n divided by k is also called Verhulst-Parl logistic growth. It is only because of the scientist Verhulst-Parl the equation is also called Verhulst-Parl logistic growth equation. Jot n e bujabo population density at time t, r is the intrinsic rate and k is the carrying capacity. For most animal population, resources for growth are limited. Amar nature population jetia grow kore, tetia actually সকলো animal population karone nature resource unlimited nathake, resources are limited aru he karone ami nature asolote logistic growth he mainly dekha pao. So the logistic growth model is more realistic. Tar mane real growth to hoise logistic growth. Exponential growth though it occurs in some population but it is under certain condition. Main condition is unlimited resource kintu hetu nature ami ketiao aha koribo nwaru karon nature resources are limited. He karone amar a logistic growth type to hai showing the S-shaped growth curve is more realistic. Etu hai asolote asol real growth. So what is the summary of population growth model? Ecological effects of any factors on a population are generally reflected in its size, which may be expressed in different ways. Jibur amar effect hoy, jibur
impact হয় ecological, that means environmental, it may be biotic factors as well as abiotic factor, সেইবোৰ পপুলেশ্যনৰ সাইজ এটাৰ ওপৰত প্ৰভাৱ পৰে আৰু সেইটো আমি নাম্বাৰছত দেখা পাওঁ biomass, that is the weight of the living body, person cover, and it varies from species to species, effect to সকলো স্পেচিছৰ ওপৰত একে নহয় Population grow through birth and immigration and decline through death and emigration. Population grow কৰে populationৰ সাইজটো বাঢ়ি যাব দুটা ফ্যাক্টৰৰ দ্বাৰা এটা জন্ম হলে আৰু এটা emigration মানে immigration হৈছে যেতিয়া বাহিৰৰ পৰা entry of individuals to the population যেতিয়া হয় তেতিয়া আমি কম immigration আৰু immigration সদায় populationৰ সাইজ এটা বঢ়াই দিয়ে আৰু কমিব কেতিয়া population মৃত্যু হলে বা emigration হলে emigration is what it is the departure যেতিয়া এটা populationৰ পৰা individuals আঁতৰি যায় এই দুটা ফ্যাক্টৰে populationৰ সাইজ কমায় আৰু এই দুটা ফ্যাক্টৰে populationৰ সাইজ বঢ়ায় When resources are unlimited, the growth is usually exponential, but when resources become progressively limiting, the growth pattern turn logistic. যেতিয়ালৈকে resource unlimited থাকে তেতিয়ালৈকে আমাৰ growth to population কেনেকুৱা দেখুৱায় exponential আৰু এটা টাইম আহিব যেতিয়া নিউট্ৰিয়েন্ট লিমিটেড হৈ যাব তেতিয়া population দেখুৱাব লাগিব logistic growth. Logistic growth is the realistic growth. Asolate nature logistic growth he population dekhuay. Growth is ultimately limited by the carrying capacity of the environment. Asolate population etai kiman grow koribo hetu totally kune determine koribo nature or jitu capacity. Ki kora capacity to sustain or support a particular population in a particular habitat at a particular habitat population to kiman support koribo paribo prottek habitatore ba nature eta khamata thake beyond which nature cannot support the population and that capacity is called carrying capacity aru he karone carrying capacity e hoda eta population or growth to ultimately control koribo That means carrying capacity act as a limiting factor. The intrinsic rate of natural increase is a measure of the inherent potential of a population to grow. Hokolu population or individual or eta inborn but inherent ability ase. Aru he ability dara population eta nijor number ba nijok reproduce koribo bisare at a maximum rate. Aru that is the intrinsic rate of natural increase. Etia eta particular population kiman nijok reproduce koribo, kiman maximum nijor number bohabo, hetu ami keneke jukhim by a parameter called R. Aru he R ami keneke uliam he population to per capita birth, that is birth rate, minus per capita death, that is death rate. Tetia amak he population tour actual increase or decrease to বিষয়ে আমি গম পাম So now come to the next topic, that is life history variation. Populations evolve to maximize their reproductive fitness or Darwinian fitness. Under a particular set of selection pressure, organisms evolve towards the most efficient reproductive strategy. Yat koise je during evolution mane hoise change of living organisms from simple to complex. Karma bikah ba living organism or changes. Ji change living organism ok simple or pra complex loi jay tak koa hoy evolution aru evolution at population evolved tar mane population change hoise with time ki koribor karone reproductive fitness to maximize koribor karone jate
নিজৰ পটেনচিয়েলিটিটো ফুল্লি ইউজ কৰি ৰিপ্ৰডাকশ্যনটো বঢ়াব পাৰে বা ৰিপ্ৰডাক্টিভলি ফিট হ'ব পাৰে ইয়াত ফিজিক্যাল ফিটনেছৰ কথা কোৱা নাই ইয়াত ৰিপ্ৰডাক্টিভলি ফিটনেছ মানে ৰিপ্ৰডাকশ্যনত কেনেকৈ নিজৰ এবিলিটি বঢ়াই পেলাই নিজৰ নাম্বাৰ ম্যাক্সিমাম কৰিব পাৰে আৰু এইটোকে কোৱা হয় ডাৰউইনিয়ান ফিটনেছ আৰু যি ডাৰউইনিয়ান ফিটনেছক ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰা হয় যাৰ কেনেকৈ ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিব যাৰ R ভ্যালু বহুত হাই so those population which have high R value he population খিনি কি হয় তেতিয়া হলে Darwinian fitness তেওঁলোকে Darwinian fitness বা reproductive fitness maximum levelত কি কৰিছে attain কৰিছে in their habitat where they live the population face the selective pressures population বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰেছাৰৰ সন্মুখীন হয় environmental resistance পায় predation হওক competition হওক biotic factors abiotic factors or effect হওক যাৰ কাৰণে as a result of which organism evolved towards the most efficient reproductive strategy আৰু এই যিবোৰ প্ৰেছাৰ ফেস কৰিব লাগে সেই প্ৰেছাৰ ফেস কৰি organismে নিজক হলাই পেলায় যাতে organismটোৱে সেই পাৰ্টিকুলাৰ হ্যাবিটেটত maximum rateত নিজক reproduce কৰিব পাৰে তাৰ মানে আটাইতকৈ যেটো efficient reproductive strategy হেতু লৈ পেলাই organism to evolved হয় and hence the most efficient reproductive strategy varied in different organism আৰু যেহেতু organism এটাই কেনেকুৱা pressure face কৰিছে আৰু কেনেকে নিজক চেঞ্জ কৰিছে টু ৰিচ the maximum reproductive ability হেয়া সকলো অৰ্গানিজমৰ যেহেতু একে নহয় গতিকে অৰ্গানিজম বিলাকৰ reproductive strategy একে নহয় some organisms breed only once in their lifetime কিছুমান অৰ্গানিজম এনেকুৱা আছে like Pacific salmon fish bamboo plant বাঁহগছ এইবোৰে জীৱনত এবাৰহে reproduce কৰে only once in their lifetime some are others which breed many times during their lifetime কিন্তু আমি যদি চাও most of the birds and mammals চৰাইবিলাক আৰু স্তন্যপায়ী প্ৰাণীবিলাক সেইবিলাকে কিন্তু জীৱনত নিজৰ জীৱনত কেইবাবাৰো ব্ৰিডিং বা reproduce কৰে তাৰ মানে reproductive strategy are different Some produce a large number of small size offspring, while others produce a small number of large size offspring. Kisumane, jene oysters, pelagic fishes, ebilake ki kore, offspring or bahut number, large number, bahut hoinkha besi hoy, kintu offspring bilak small size or hoy. Kintu birds or mammal or khetrot, offspring bilak less number হয় কিন্তু সাইজ বিলাক লার্জ হয় কিছুমানে স্মল সাইজ অফস্প্রিং প্রডিউস করে লার্জ নাম্বারত কিছুমানে লার্জ সাইজ অফস্প্রিং প্রডিউস করে স্মলার নাম্বারত সো देयर স্ট্র্যাটেজিজ আর ডিফারেন্ট এই গুটেইবোৰ এক্সাম্পলে এইটোৱে সাজেস্ট কৰে যে অর্গানিজমস হ্যাভ ইভলভড ইন রিলেশন টু দ্য কনস্ট্রেইনটস imposed by the abiotic and biotic components of the habitat and they tend to follow or evolve the pattern that is desirable for maximum fitness. ওপৰৰ যিবোৰ মই এক্সাম্পলৰ কথা কলো সেই এক্সাম্পলবোৰ দেখিলা যে সকলোৰে এই ৰিপ্ৰডাক্টিভ ষ্ট্ৰেটেজি একে নহয় ইয়াৰ পৰা বুজা গল যে অৰ্গানিজমৰ চেঞ্জ হয় evolved হয় কিহৰ ওপৰত নিজক চেঞ্জ কৰে কনস্ট্ৰেইন বা ৰেজিস্ট্যান্সৰ ওপৰত কি ধৰণৰ ডিফিকাল্টি ফেস কৰে প্ৰেছাৰ ফেস কৰে কোনে দিয়ে সেই প্ৰেছাৰ বা কনস্ট্ৰেইন abiotic and biotic factors of the environment that is the habitat নিজে থকা ঠাইখনত বিভিন্ন ধৰণৰ ইনফ্লুৱেন্স হয় এনভায়ৰনমেন্টৰ পৰা আৰু সেই ইনফ্লুৱেন্সবোৰ act as a resistance organism to বাধা দিবলৈ চেষ্টা কৰে
যাতে অৰ্গেনিজমটোৱে নিজৰ ৰিপ্ৰডাক্টিভ এবিলিটি ম্যাক্সিমাম ৰেটত প্ৰডিউস কৰিব নোৱাৰে আৰু সেই বাধাবোৰ বা কনষ্ট্ৰেইনবোৰ নেওচি পেলাই অৰ্গেনিজমটোৱে নিজক কি কৰে চেঞ্জ কৰে ইভলভ কৰে কেলে ইভলভ কৰে যাতে সেই প্যাটাৰ্নটো ফলো কৰিব পাৰে যিটো ম্যাক্সিমাম ফিটনেছৰ কাৰণে ডিজায়াৰেবল so all these facts indicate or all these examples suggest that life history traits of organism are different and these life history traits have evolved তাৰমানে চেঞ্জ হৈছে due to limited abiotic and biotic components of the habitat আৰু যেহেতু abiotic আৰু biotic factors বিলাকে অৰ্গেনিজমৰ ওপৰত ইনফ্লুৱেন্স কৰি থাকে অৰ্গেনিজমেও বিচাৰে এই ইনফ্লুৱেন্সবোৰ এই কনষ্ট্ৰেইনবোৰ বিয়াৰ কৰি সিহঁতে সদায় সেই সন্ধানত থাকে so that they can follow or they can evolve the pattern which is desirable for maximum fitness. This is all about the population growth model and finally the life history variation. You have to remember population growth model is nothing, it is the graphical representation of population growth with time. And to explain population growth, there are two types of model. One is exponential growth model and another is logistic growth model. Exponential growth model jibilak population e dekhuabo heibilak population hei habitat ot thakibo lagibo jot resources are unlimited. Aru tat population e grow korile duta phase ot grow koribo first slow and then it is rapid. Aru he karone ami edal ki shape curve pam J shaped showing exponential growth and their equation is dn by dt is equal to rn. At our integral form or equation to different hobo already discuss korilu aru antu growth hoise logistic jitu realistic growth jitu nature ot prokitote hoy karon nature ot resource hoday limited thake eta particular population e prothome slowly growth kore tar pisot first grow kore tar pisot eta time ahe jetia resource limited hoi jay aru nature e tetia further resource supply dibo noare that means nature has a capacity tar mane etia population grow korile beyond the capacity grow koribo lagibo jitu impossible aru he karone population or growth to stable hoi jabo so this is logistic growth you go through the videos and I think you will clear the concept and take the note from the PDF. Thank you.